Kapitan Enteng! Talagang asinsado itan ni Marikwanang anya, Maribanang. Wen nga rod, Maray. Agaasam ngay, tapalawaan naman ang titersena na. Hehe, adu nga minti kwarta na ita. Wen nga rod. Idi na minsan ang nagkuyog kami ang nagpailay. Nakitak numano ti urnong na ijay bangkaw. Manungay, Maray. Ay na, dakkel Maray. Ay, Adu ti siro na. sana all, Marituyang. Ay, uray kapitan ni Enteng. Awan mo ti maur-urnong may. Oray da kami kinibadong ko, Maray. Kasano mga main? Saan mi pa'y anaala ti bayad ti kalding mi? Ngam nayutang min iti tirsina ni Marikwanang. Ay, sigurado nga adumanan ti mainayon itilako ni Marikwanang. Naibusan ti asinta tuyang. Si kapay laeng ti gumatang, wen? Nalpas ka din ti renovation ti tirsina ni Marikwanang. Wen, nalpasan. Adon ti nakadisplay ala ko na. Alam mo ti nga ruden ti igatang ko, tasyak ti mapan. Day talangan ti nabati a kwartak. Iso nga asin ken noodles laeng ti katangam. Nawatam? Wen, Alam na ito ekobag. Tapno adda pang ikargaam. Saan nga mina namang mangtad ni Marikwan ang iti cellophane? Sigay indakaw. Marikwanang! Gumatangak man! Maray! Ay, apay ngay. Awan mat sumumbat. Ha! Adu gayam ti lotion, sabon ken shampoo ala ko ni Marikwanang. Na, kasla imported pa ya. Anya nga tano takawag ti maysa. Sana balay tawan mo ti tao ang makakita kanya ka. Ha? Day ti dakkel alusyon ti alag. Ay, ikargak pa ilaan dito ikubag tapno saan na makita. Anyat nga tanga, Marituyang. Itay kakadipay ditoy. Ay, ayun Maray, itay pay. Ay kwa, gumatang ako maitimay sa kilo nga asain ken 5 noodles. At iti bayad ka. Mabitla nga rod tayalaan ka. Ay, pasensya kan no pinaguray ka. At nangamin inaramid ko ije kusina. Okay lang, Maray. Si Kamag. Ay na, naimbaglaang tadi na nakita ti inalak a lotion alako na. Adto yan ti impagatang mo nga asay. Ha? Lay, anya nga day ta naka-plastic. Ay sus, una yun ta nakita na pailangang mag... Sumungbat ka. Ay ikwa, ay lotion day to imported a lotion. Nangalaam nga iti pinagbayad mo. Sapay nanginada kita. Ay ikwa, inlibre lang ni Marikwan ang kanyak day to. Na, apay ko mga ilibre na ti kakasta lotion. Kat nagninada kita. Ay ikwa ba dong? Ado ti kwarta ni Marikwan ang ita. Kwa, oray sa nga pulo pa nga imported a lotion at itin na kanyak. Okay lang. Apay nga roda kaslamadanagan ka. Ay kwa. Saan mo ta? Apay kumamot ang madanagan ak ngay. Tila ipagpagamag. Naimbag abigat mo, Marikwanang. Gumatangak man. Mabitlaang, Maribanang. Anya nga minday taas asikaswam, aya. CCTV na ito'y Maray. Ado nga min tagtatakaw ita panawan. Day, kaslada kayat mo asawan Maray. Ay, tinakaw ni Marituyang timay sa lotion ni Di Kalman. Anya? Maray. Kuna na siguro ajak nakita tadaki di kusina. Di na among adda CCTV. Ay kinasaritam ko tabayadan na.
Saan pa ay, Mare? Urayag pa ay tamangan numakonsensya. Kat isubli na tinalan ah. Kasanungay, no di na isublay. Makamumatan ah. Ay, awan ba inday di amari tuyang? Pati lotion, takawin na. Secret tala ang Mare ah. Ah, Di mo ibagbagakan kwa ng ada CCTV di Twitter senak. Kitaag ah. Nulitan ng tupay laag. Sino din nakapila, kwaraw? Ni gani nanatuyang. Sa dinaw ti papananyaw na natuyang. Inakagpalingkay. Ha? Ay. Ano? Oo, na yan. Day tabang banglom na natuyang. Ay. Siya kaday ganay. Wen. Nagbanglo nga may. Kasla. Imported pa eh. Ay na, lotion lang tinusarkaw. Anya ngay aluson day ta nanatuyang. Uray sakit maangot ka. Saan mo nadamagan, kwaraw? Asino nga'y tinakapila? Siyak na natuyang. Nala, intangarudan ganay. Naimbag-taimbay ka di Twitter senak, kwarog. Yanda ka di baga makagawad. Saan ka di asal sa lunsudam na dala ko kalusyon? Kung kagawad, bumata kumanwad da. Kita am na kita naka-display dita ah. Ada mo la sample dita. Ay, un ngagpaisaw. Nagaduala ko malusawn. Iso na laang ta imported na kita. Iso anangina. Sagmamano aya kagawad. 399 pesos Yay. online. Nagnginamot gayam. Nangina nga mayati quality na. Kan adupay tinaikarga. Kita am da ito'y sample. Wow. Nagbanglo kagawad. Ha? Kastoy ti angot ti lotion ni nanatuyang ah. No kasta. Inusaran ni Marituyang ti lotion na tinakaw na. Ah, Dawa ng bain. tinakaw ni nanatuyang jay lotion kagawad. Ay, nailaw anak mo tan anang iba ka. Aw, napauli kayo matan kagawad. Husto ka di tinanggaw. Tinakaw ni nanatuyang ti lotion na lakaw. Amo kaong ganay. Anya tamaw chay. Malagip mo dyan na banglo aluson ni nanatuyang idikalman. Wen. Apay ka day. Amo ka uno sa dino tinangalaan na. Ha? Sa dino nga ay? Tinakaw na ijay tersina ni kagawad kwa nang. Anya? Wine. Nailawan ni kagawad kwa nang nga naibaga kanya kitay. Nagturod mo ni nanatuyang. Day paiti ko na. Ay, makapasar mo't dayjay aba akwanang. Naa. Adda ka di dakes ngay naramid na kin ka. Inwaras na at tinakaw ko tilako na alusyon. Ay no kasta. Husto pa ilaang ti atap ka. At tinakaw mo tayo dyan alusyon. Nganyawid mo dito'y balay. Di na minsan nga daw. Ay, saan ko at tinakaw? Manulaang mo't ngay dayjay. Agpuno ka man kanyak tuyang. Ay, saan nagtatakaw? Nakita na ka di asyak tinang takaw itilako na. Anya ngay tamo tayo. Pagan ano kumatakawan ti lotion na, kat kabailak mati gumatang no kayat ka? Ay, sumardeng ka tuyang. Asinto pa, di mo kabailan nagatangan. Dahil talaki din imported alusion. Ay, rumwarak man pa'y. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay ayan ni ba akwanang. Na. Agsungbat dayjay iti panang dadaol na kanya. Hoy, ba? Ah, nay, apay, anya tararamidam di titersenak. Kan, apay akas sa ti pa nagsasaom kanyak, Marituyang. Apay nga inwaras mao ngagtatakawak iti lotion na. Pagan anok ngay dagita imported a lotion ma. Pwah! Ay na, agin didi ka manan. Ti kunam, jak amaw, akin isayam ti imported a lotion alakaw, kidi na minsan ngal daw. Ay na di kag pabaso lakas tano awan mo't pamaniknik mo. Dayta agrason ti paglainga, Maray. Apay nga min ayangay papilit mo kat awan nga ron tinalak. Kayat mo tadanugag taropam. Anya, danugam ti rupak.
sakbay nga ramidam dayta, ununaan kan! Anay kaw, tiping-ping kaw. Nagsakit. Di ko namjak bumalas. Ipungot ko mo. Anay ko, marituyang mataptibok! Saan? Yoray pa'y maibos tibok mo. Anay ko! Abay nga minatibak lo na tinakaw mo ti may sa lotion ko! Talaga gayam nga ipapilit mo, ha? Anay ko, ipatanak baray. Saan ipus ko iti Facebook ti video nga raramidam ita. Kasi naramid mo, iday. Tapoy bagakan ka. Ada CCTV dito itersenam. Ha? CCTV? Wan! Makikita day jay! Ha? CCTV day jay! Iso asan nakabolbudan! Sumatagak man iti dua supot at tinapay kagawad. At titibayad Mabitla ang talak tigat-gatangam, kapitan. Ay, sandat napasabak iti tersinam ta na iwaradag iti lakaw. Kaslada naggugulaw. Ay, Ay. nagapa kami kan ni Marituyang itay. Anyat nagapaan nyo? Tinakaw na ngamin timay sa lotion kaw. Ada ka di pa managnag mo. Adda, kapitan. Naalaan ti CCTV ti inaramid na. Nukas ta nga ron, di ipabayad mo kun kwa na. Wanday tao. Ano day taping-ping mo, Tuyang? Ay, dinanog ni ba akwanang. Anya tinakatawa. Kwa, bayadam nga medyo illusion nga tinakaw mo. Anya tinakaw asasawam. Na, impakita ni Marikwa ng tibidyaw, may tinakaw mo day ta illusion. Kaya't mo ta istorya, Ay, agtal na ka. Si ka lang nga rodon tinakabasol, si kapay lang matinatang site. Asino nga main tinangibaga at akawam ti lotion? Kahit jak nga rod ang mga da CCTV iti tersina na. Oh, dirimwarte pod now. Nay, si kamot gayam ti masabat ko dito'y dalan, Marituyang. Sa dino tinagapwam. Dita tersina ni Bibang Maray. Manipod ita. Ijayon ti paggatangan mikin ni Badungkaw. Apay ngay, kat kompleto matantila ko ni Marikwanang. Ay, kagurgurak na yaba akwanang. Apay, nagapa kayo kadimanan? Kasano, ipapilit na asyak tinang takaw iti lotion alako na. Ay na, Marituyang, aklunem ngamin ti basol mo. Ngamin, impakita ni Marikwanang ti video kanyak, kat naglawag asikaday jay. Uray si ka, Maribanang. Mamati ka mait iti bagbaga ni Marikwanang. Wen ta saan mat nga agulbo jay CCTV? Ay na, ibabambas ti pride mo, Marituyang. Uray anyat aramidem, sika tinakabasol kan kuana. Ayan di paris ti chinilas kaw ba daw? Jak agsasaaw. Jak ibagbaga nga ilembang kao. Tapno saan armuar. Kat mapantumanin makiapa kini Marikwanang. Oy, ba daw? Nagasidagakan ka ng kaslawan mangmangag mo. Tulong kaya? Ha? Anya di ko namaya? Ayan di paris ti chinilas kaw kunak. Jak matan makita. Sa dino nga minti papanamaya. Mapanak agisursur itinateng. Agisursur ko nam. Uy, tapno da pagbayad ko iti lotion nga inalakin ni Marikwanang. Ay, mabitlaing nga raw. Tamapan ko alaan ti Paris ti chinilas mau. Kunakun ka, inlemang mau. Wen tamatanagan nga main. Amkag nga mapan mo nga min apaan ni Marikwanang. Saanon, nala, ingkalaan ti Paris ti chinilas kaw, tagrubwata kaw. Anya ngay day tawit mao na natuyang. Kamatay, squaraw. Gumatang ka man kitday. Tapno adday bayad ko iti lotion nga inalakin ni Marikwanang. 30 pesos laeng ti may sasupog. No kasta,
Pudno nagtakaw ka iti Luzon, iti Tersina ni kagawad kwa nang. Wen, ngam saan mo matapig saan Ah, Amangan numangag dagiti kakadwam at driver. sige. Yan tangay biriwood kayo ita. Gumatangak iti talusupot alakaw. Ay na. Ay, thank you, Kwaraw. Anya day talakaw. Kamates, ganay. 30 pesos lang ti may sasupot. Gumatang kamutin at numaibos. Sige. Daytan 2 asopaw na natuyang. Aha. Ato iti bayad kaw, 60. Ay na. Agyaman na kada kayo ganay, kan Kwaraw. Awan ang yaman na nana. Ay, mutoy day tanabati alakaw. Tayla ko kadagiti kadwa ka driver. Tapno maibus adagaws. Ay na. Wan man nga road, Kwaraw. Kit agyaman ako nay, Diyak kaya ti apa, marituyan. Iso ano mabalain, pumanaw kan, kat di kan umuumay dito tersenak. Diyak kaya ti ma-stress. Sa anak nga imay, tapno makiapa, marikwanang. Imayak, tao may kubayadan titinakaw ko alusyon mo. Adto'y maray. Nay, ang mga nupe kay akwarta day ta. Saan mo ta? Alan, awato mo, tapno pista manin. Pasensya kan kadagiti dakas an aramid ko kan kamaray. Sabay ko mata mapakawan na. Pakawanan ka, ngam pangasim Tadi mo ulitan ti naramid mo. Dakas tagtakaw. Pagbabawyak nga ruti naramid ko umaray. Ay, sorry talaga. Napakawan kan, kat ti maibagakkan ka. Di mo dadaalan ti reputasyon mo. Kan ti panagtalag ti padam atao kan ka. Para laang iti may sa alusyon. Ay nanatoyang. Di ka agaramid iti pakadadaanam. Tasi kamot lati nakababain. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.